Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, LPSK, maosang indik perlindungan majeng anak alit miwah ibu sayan nincap ring warsane mangkin kantos 300 persen. Wakil Ketua LPSK Manajer Nasution maosang kaselehin saking nasional, daweg warsa 2018 kantos warsa 2019, indik permohonan perlindungan majeng LPSK pamekas ring kekerasan anak alit miwah istri, kakantenang sayan nincap, sajeroning ring kualitas wiadin kuantitasipun. Akehnyane permohonan majeng LPSK warsane mangkin makatah langkungan 300 permohonan, ngagengang yening saihang ring warsa sadurungnyane. Parindikan puniki sampun sepatutnyane kabaosang darurat anak miwah istri. Manajer Nasution ngwewehin pikobet sakadi puniki nenten wantah naenin ring Bali kemanten, nanging taler mamargi ring sajeroning provinsi ring Indonesia. Kahanan puniki santukan para panglaksana kekerasan seringan kantun madue paiketan rasa sakadi pisaga, keluarga nyantos gurunnyane ring sekolah. Sakadi kasus pungkuran ring Bali pinaka bapa, sepatutnyane nyayubin anak alitipun nenten samaliha nglaksanayang parilaksana sane kaon wiadin kekerasan majeng anak alit. Anak dan perempuan, karena sungguh sangat memprihatinkan. Bukan hanya seperti yang terjadi di Bali ini, tetapi hampir di semua wilayah, ternyata dari segi aktor, siapa yang melakukan kekerasan terhadap perempuan dan anak, itu justru orang-orang terdekat. Ya, kalau seperti kasus yang di Bali ini adalah bapak maupun orang yang mestinya menjadi pelindung. Dan ini bukan hanya di Bali, di semua Indonesia itu juga mengalami hal yang sama. Parilaksana kekerasan majeng anak alit miwah istri ring Indonesia, nibenin samian wewidangan ring Indonesia, sane kajantenang pikobet kekerasan durung sida nedunang. Jaya Kusuma.